Manggiang sané napak-napak titiang ngrerehang sai riki. Apa nyadiang sai? Nggih, sané napak-napak riki wénten ring Banjar Wani dagang nasi bejek wénten nika Beli Ratu. Bongkar. Ija dagang nasi bejek. Nggih, nak wénten sai riki ada dua, apa biasanya Ratu Hyang Betari sakadi dagang nasi bejek di Banjar Wani. Mawibawa. Mawibawa ni, Bu, ya. Basa tabia. Sinampura nika wantah anggén titiang mabenjolan. Yén rerahan titiang rika ring tengahan giri, waluya sakadi Sang Hyang Tolangkir, mapalemahan anggan paling Ratu, ngop titiang ngetona. Abinawa, Bibi. Mawibawa pisan, Ratu. Agung, agung, agung. Singgih titiang. Paling kaya i manusa, Bibi. Ora watek ikanang dewata nawasangané. Dewata catur lokapala, muang sabda resi. Ora tes-tes numanda kawibawan Bibi karura karo, Bibi. Patut, patut sayuwakti, Ratu.